Chisemi, erio abana bache koenyorera, gose bache gwekonya amatuko are bosio. Gagokwana ase omoyega oyomo bw'amatanga ime y'ebunge eyio ya Nyaribari Masaba, omosike momanyi boigo nigo ateba buna siasa ng'are kare na nigo abakenya na igo abakenya barue ribaga gochia ase eserekari y'omorai bw'ense omosike William Ruto erinde enyare koba gekobaikeraneria amagenderero. Naende naigure buya ekero mobwate chikwaya chinyinge kobua amang'ana amanga ya siasa. Aa, tingicheti goaka siasa. Rituko rinde ache mbatebi na ngorigia inde ekerogo ki'obochumbe, inche nomwana oino nasabete iga, na esukuru yaito ya Tamsheria yakirwe yakure iga. Nyasae karatokonye 2027 timanyete Nyasae tanyare gotiga abanto baye goika twagache esukuru eye naende. Goika naende to make sure chisukuru chionsi igaa goika tosuke motwe. Amasomo naro aragere tobeke n'Abakenya bande Kenya. Tari boigo? Omonto okoigwa oborwa kwande otore echae, okonyerera ritoke riama, omakoni ritoke riona gotwakana eschool fees. Intwe twakarire omosiari kiroro gwaria twamanya gose esukuru twasoma. Ngoteba iga, abana baria baminto batenenete administration y'omosimo ore getii. Gaki tema abana baito basome, tema momente chibesa abana baende esukuru, tema morigie chinchera abana baito bachibe kore university, abana baito banyore chinchera bakore chisubject chingiya, erinde mambia bakonye egesaku giaito na egesaku ki'omogusii. Ya chief hii area yetu hii development zenye zinaendelea kufanywa chief saa hii tiga nabatebi iga abagusii onye tochete motegerere emiaka etigarete bono iga Twende goaka chikura nemiaka ebere. Gaki intwe nkobwata nabo torosie epaara, ntosabe epaara ya korwa Ibato korwa Keroka, Ibacho esoke bake esoke Kiamokama gaki. Tobekerwe erami. Gaki abakere embura yatura amate abasacha mbabwate chigari. Abamama ebakorusia ebikoroto batara paara ekero embura yature. Tobwaterane twensi. Tari boigo? Kegocha goika engaki eria. Toikaranse egete igoro tokwana, ntoboranie amaswali. Tari boigo?